Governu husu Parlamentu Nasionál atu hasa'e votu louvór ba Monseñór Marco Espreti. Monseñór Marco Espreti termina ona nia misaun nu'udar reprezentante Santa Sé Timor-Leste, hafoin Papa Francisco nomeia nia hodi asume fali knaar foun nu'udar Prezidente Gabinete da Autoridade do Trabalho iha Santa Sé, hodi tau matan ba traballadór no leigu sira iha Vatikanu. Ho misaun Monseñór Marco Espreti ne'ebé termina ona, Xefe Governu dasia husu ba Parlamentu Nasionál atu hasa'e votu louvór ba Marco Espreti, tanba nia mós kontribui maka'as ba vizita Santu Padre nian mai Timor-Leste. Kay Rala Xanana Gusmão hato'o kestaun ne'e hafoin enkontru semanál ho Prezidente Repúblika, José Ramos Horta, iha Palásiu Prezidensiál, Kinta ne'e. Para despede, enkontru despedida ida ba Monseñór Marco saida? Espreti. Nia atu fila, Prezidente mós dehan tiha ona, nia atu halo hanesan festa despedida ida ba nia. Horiseik Konsellu Ministrus mós ami hasa'e rezolusaun ida para atu husu ba Parlamentu atu hasa'e hanesan votu de louvór ida ba nia, tanba nia esforsu an atu lori Papa mai. Nia hurrele fali ita, ita esforsu an para Papa mai buat hotu-hotu, buat hotu di'ak. Ne'ebé, Marco Espreti, orsida ha'u sei simu. Monseñór Marco Espreti moris iha Messina, Itália, iha loron 7 fulan Outubru tinan 1967, hetan ordenasaun nu'udar amu lulik iha tinan 1999, iha fulan Juñu tinan 2009, simu knaar hodi sai hanesan kapelaun Sua Santidade nian. Monseñór Marco Espreti okupa ona kargu diplomátiku oioin iha nasaun seluk, inklui Timor-Leste, no ikusliu nu'udar enkarregadu negósiu estranjeiru Santa Sé ou reprezentante Santa Sé nian iha Timor-Leste. Agostinho da Costa, Mateus Romário, GMN.